Berasa? Ya, pakai telur mentah. Sakit aja ya? Subhanallah. Tempel. Telur mentah. Colek. Bonus wajib. Pasar Ciracas, Pasar Munjul, Pasar Induk, Kramat Jati, Pasar Cisalak, Pasar Cibubur. Mahal. Bonus diskon 50% Ramayana. Ta iya ta iya ta ta eta. Tus. Emak. Beliau gula berapa tahun tadi? Bus aja. Apa? Gula. Baru saya baru 9 bulan. Oh, setahun lah ya. Iya. Baru ketahuan aja ya. Alhamdulillah. Dari Kakinya kebas banget. Ya, kakinya kebas akibat gula nih, diabetes. Mudah-mudahan Tulang belakang. Bisa Tulang belakangnya kalau tidur sakit. Ya, belikat punggung belakang. Dari sini ke sini ya. Ya betul. Itu pengaruh gula juga. Nanti kalau udah turun pelan-pelan, insya Allah hilang. Termasuk mata. Itu mata kalau menurut saya bukan katarak lagi, Pak Guru. Dari gula. Berarti kan lama. Karena pernah 500 ya. Ampun. Sakit. Colek doang. Astagfirullah. Kagak dipencet. Kagak dipencet. Numpang lewat. Ya Allah, ya Rasulullah. Guru. Pakai telur. Berasa? Ya, pakai telur mentah. Sakit aja ya? Subhanallah. Tempel. Telur mentah. Jangan lupa di subrek dari Petir Depok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abang Poncang Cingnya Babe. Jangan lupa di subscribe. Ya, Apanya ya? Channelnya Official. Official Mustika Cijago. Mantap, muncul.